الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوجه الثاني. والوجه الثاني أنه فعيل مبالغة من فاعل كرحيم وعليم، بمعنى راحم وعالم. فعلى هذا هو من يتولى عبادة الله تعالى وطاعته، فيأتي بها على التوالي من غير أن يتخللها عصيان أو فتور. وكلا المعنيين شرط في الولاية. فمن شرط الولي أن يكون محفوظا، كما من شرط النبي أن يكون معصوما. فكل من كان للشرع عليه إعراض فليس بولي، بل هو مغرور مخادع، كذا ذكره الإمام أبو القاسم القشيري رضي الله تعالى عنه وغيره من أئمة الطريق رحمهم الله تعالى. Ya. Di masalah hadis nyang keu-38, itu barang sigasoe nyang benci, nyang memusuhi wali Allah, nyoe geuidhin lé Allah keu gobnyan deungon berperang. Arti jih, Allah akan geupeubinasa ureuëng nyan. Nyan makna berperang dari Allah. Namun kata-kata wali nyan rupa jih jeuet dua boh wajah tabaca. Wajah pertama baca deungon fa'ilun, deungon makna maf'ul. Berarti meunyoe meunan makna jih, wali nyoe ureuëng nyang geujaga lé Allah daripada buet-buet maksiet. Dan hana geubiarkan lé Allah ureuëng nyan geuseurahkan keupada diri gobnyan seulahzah pun. Arti jih, buet-buet nyang geupeubuet nyan bandum ata Allah. Jadi, geujaga lé Allah dari buet salah, hana rôh lé geuupat keu gob, hana rôh lé geuteunak keu gob, apalagi geuteunak ulama. Nyan meunyoe na sidroe wali Allah teunak-teunak ulama, adakala teunak-teunak ureuëng, nyan kon wali. Meulanggar deungon syarat wali. Oleh nyan, dan bermula wajah nyang keudua, cara nyang keudua. Waliyin bunoe, iban tabaca, itu bahwa sesungguhnya waliyun itu wazan fa'ilun. Fa'ilun karena mubalaghah, karena geupeumubalaghah. Mubalaghah. Pane geucok fa'ilun daripada fa'ilun. Berarti bermakna isim fa'il. Berarti fa'ilun bermakna isim fa'il. Mubalaghah. Pakon geuseurah bak gobnyan langsung. Meunyoe bunoe bak Allah, nyan keuh leubeh mubalaghah. Leubeh mubalaghah geuseurah bak diri wali langsung. Sebab gobnyan nyang peubuet langsung. Ya. Sama seperti wazan rahimin dan alimin. Rahimin ngon alimin, nyang lagée tabaca, "Bismillahirrahmanirrahim." Nyan makna rahim minan rahim. Isim fa'il wa alim. Kon makna marhum, kon makna maklum. Padahai kon jeuet cit tapeugah makna marhum, hanjeuet. Inan Allah. Masa nyang ka bri rahmat keu Allah, Allah nyang bri rahmat keu geutanyoe kan? Ya, maka makna inan rahim bermakna rahim. Nya meunyoe nyan makna nyang keudua teungku, fa'ala hadza. Maka berdasarkan ini makna, dianya wali itu siapa wali? Ya, yang mana wali? May yatawalla, siman-siman yang menjaga ia nyaman akan beribadah kepada Allah dan mentaatinya Allah. Ureuëng nyang menjaga dalam kehidupan sehari-hari gobnyan ibadah keu Allah. Buet gobnyan dalam ibadah sabe. Hana meuteumé ceumarot gob. Hana meuteumé brok até keu gob. Hana meuteumé kheun keu gob dengki. Hana meuteumé. Hana meuteumé dengki keu gob. Ka geujaga lé Allah bandum buet gobnyan. Maka jih ujong-ujong hadis enteuk, Waliullah nyoe adalah aku itu pendengarannya, adalah aku itu penglihatannya, adalah aku itu tangannya. Nyan tu likot. Peue makna jih? Kon jaroe gobnyan jaroe Allah. Ha, tu na tafsir likot. Jadi, peue makna wali nyoe adalah jaroe gobnyan jaroe Allah kon? Ha, nyan meunyoe lagée nyan itikeuet jeuet kafé. Nyan na peunafsiran likot tu hadis nyoe. Jadi, waliullah selalu menjaga ibadah kepada Allah dan taat kepada Allah. Maka likot, maka mendatangi, maka datang ianya wali dengannya taat, maka datang ianya wali dengannya taat atas beriring-iringan, atas tawali, atas beriring-iringan daripada ketiadaan, bahwa daripada ketiadaan bahwa menyelangi akannya oleh maksiat. Daripada ketiadaan bahwa menyelangi akannya taat oleh maksiat. Bahasa geutanyoe dalam lungkik-lungkik taat nyan hana maksiat bacut. Hana sama lagée Nabi cit. Nyoe Nabi maksum, meunyoe wali nyoe na kemungkinan terjadi maksiat. Tapi geujaga lé Allah. Hana geuteunak gob gobnyan. Hana geukheun keu ureuëng laén. Hana malem, lôn toh nyang malem. Awaknyan hana troh keunan, lôn nyang troh. Nyang model-model nyan kon wali. Ya, jadi merendahkan orang lain. Apalagi yang kita rendahkan adalah ulama-ulama. Ya, wali nyoe geujaga dari perkataan yang menyakiti sesama, nyoe geujaga. Bék tapeugah wali meutanyoe geuyue lagée nyan kan? Apalagi wali, wali nyang ureuëng nyang ka troh bak Allah. Maka bék sembarangan jak peugah-peugah waliullah. Bila takheun waliullah tapi bak babah mantong keu gob, bak babah mantong menghina ureuëng, apalagi yang dihina adalah ulama-ulama laén, ya, nyan kon wali. Waliullah hana lagée nyan. Ya, bahkan ulama nyang musoh gobnyan berkawan cit. Hana beungéh-beungéh. Contoh, jameun. Kiban Imam Malik mendakwa ngon Imam Syafi'i berdebat. Tapi hana gobnyan. Hana karu, baten mantong paih. Ya. Pakiban Ibnu Hajar deungon Syekhuna Ramli. Nyan taboh gurée awaknyan. Karu awaknyan berselisih pendapat, tapi hanjeuet keu dengki, hanjeuet keu iri, hanjeuet, hana saling menghina. Sini mita matan Syekhuna Ibnu Hajar, walaupun gobnyan nyang kuat pandangan geutanyoe dan pandangan para ulama, na Ibnu Hajar peugah, nyan Syekhuna Ramli nyan bangai. Syekhuna Ramli hana troh keu iéleumé lôn, hana. Ya. Pakon? Awaknyan wali-wali Allah tu, geujaga lé Allah. Pendapat beda awaknyan, tapi hana saling mengejek. Jadi, meunyoe saling menghina, nyan kon wali Allah. Na peugah lom, hana troh keunan awaknyan, nyan kon wali Allah nyan. Hana ureuëng jak peukhek gob. Ya. Bék tapeugah wali meutanyoe hanjeuet tapeukhek gob, kan? Nyoe carông that lam dayah, hanjeuet takheun. Peue awaknyan lé pupui pajoh, lé bubasi pajoh. Meujeuet tapu dah. Jadi hanjeuet lagée nyan. Waliullah hana model nyan. Ya, kah? Oleh nyan, atau futur, lemah, diselangi akannya taat oleh lemah. Arti na ék-ék treun. Futur, lagée tanyoe kan? Meujan jeumoe that jamaah nyan hana payah pugoe lé hari. Meujan maté nèk ipugoe itipak lom lé hari han jaga. Tukang buo dah beudôh. Ha, nyan bék diakui roh lé waliullah. Jeuet sembahyang untuk teulat-teulat. Nah, dah kalah hana wajéb jamaah lé. Hana. Jadi meunyoe na futur, yaitu lemah dalam beribadat, nyan gohlom jeuet keu wali. Waliullah sama. Tiep uroe, tiep saat sama ibadat. Hana naik turun. Jadi ka mulazamah dengan ibadat. Ka istiqamah gobnyan dengan ibadat. Jadi meunyoe na mantong ék-ék treun, uroe nyoe na duha, uroe teungoh hana. Ya, uroe nyoe na jamaah, teungoh ka hana. Nyang kon. Nyan mantong tingkatan geutanyoe. Ya, maka jih bék tiga dua go ratib, ka jeuet keu waliullah. Ha? Teungoh minggu likot hana geujak ratib. Bahasa-bahasa waliullah kan nyan. Meulumpoe. Meulumpoe jeuet. Ya, waliullah nyan, nyan adalah anugerah Allah bagi ureuëng-ureuëng nyang ka memang selalu menjalankan syariat dengan sebenar-benarnya. Baru geubri pangkat waliullah. Ya. Maka teumeulakée geutanyoe beutôi ngon Allah geutanyoe. Ya, na usaha dari geutanyoe berzikir, ataupun ibadat. Nyoe peue waliullah ilée, meuseumbahyang limong watée ka lheueh habéh qada. Peue wali? Seumbahyang limong watée ka lheueh habéh qada. Taubat ilée beubeutôi-beutôi taubat. Seumbahyang beuhabéh qada. Puasa nyang tinggai beuhabéh qada. Baru toe ngon Allah. Nyoe meunyoe seumbahyang mantong tinggai-tinggai, bahkan lagée tabu-tabu lam, janji keu waliullah. Ya, meunan. Oh, ka habéh ma.